Сәлеметсіндерме, 7 сынып оқушылары. Бүгін біз 106 мен 112 бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 106 бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 107-ші бет. 5-ші тапсырма. 5-ші тапсырманың жауабы. 7-ші тапсырма. 7-ші тапсырманың жауабы. 8-ші тапсырма. 8-ші тапсырманың жауабы. 10-ші тапсырма. 10-ші тапсырманың жауабы. 11-ші тапсырма. 11-ші тапсырманың жауабы. 108-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 109-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. Жалғасы. 110-ші бет. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 111-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 112-ші бет. 1-ші тапсырма. 1-ші тапсырманың жауабы. 2-ші тапсырма. 2-ші тапсырманың жауабы. 3-ші тапсырма. 3-ші тапсырманың жауабы. 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы.